Сахьабичо аьлла элчане, Ӏалайхиссалам: «Я Мухьаммад, АллахӀана Далла дукха везаш, нахана ша дукха везаш долу хӀума хьехахьа шайна». СубхьаналлахӀ, стеган кхетам, уггар лакхара кхетам ма бу. Далла а хьо везаш, нахана а хьо везаш. Атта адамигахь гуллуш хӀума дац, чӀогӀа Дела везаш волу стаг нах цунах херабовлу, чӀогӀа нах безаш, нахана угодить деш волу стаг Делах хераволу. И ши хӀума гулдан, цхьа особенно хӀума хила дезаш ду-кх иза. Цхьа элчано, Ӏалайхиссалам, хӀун жоп делла цунна? «ازهد ما في الدنيا يحبك الله». ХӀара дуьне Ӏаддита, хьо дуьненан хӀуманна тӀаьхьаваьлла ца лелаш, хьо Далла везар ву хьуна. Нехан карахь йолу хӀума Ӏаддита, «يحبك الناس», нахана везар ву хьуна. Яъни нехан хӀуманаш, нахаца къийсалуш, цхьаьнгара хӀуманаш йоьхуш, йогӀунгара хьаяккха гӀерташ, ца елча реза воцуш, нехан долу хӀума нехан Ӏаддитий, царах херавала хьо, яъни нахах херавала бохург, адамаш цара вист ца хуьлуш, холбатта чу хиъна дӀавала бохург дац, хьайн вист хуьлу, адамашца муӀамала ю, но нехан хӀума нехий йолуш. Нехан хӀумане хьашт долуш хила, нахана везар ву хьуна.